And beside her, this is my son. Her son failed to go to school. They even got to a point where they failed to get food. My people, yes, the same shirt. After do everything, this the same mother of her, of fateful day, she come say, okay, make she go visit this her mom with her son. That time she don born pikin. Her son dey 12 or 13 years now. Make dem go visit her mom. Her son come say she wan buy sweet. She wan buy sweet. She come give her some money. Make she enter house. She meet this man. Eh, mom, you still dey date this my ex-husband? When you say you no ever date, when you say you don leave, mom, you still dey date this man. He say na neighbor people come dey tell am say, ah, every time this man dey come house, we think say na your brother o, because your mother dey always dey say, na your brother, na your brother. But anytime when you go work, come back, that time when you still dey stay together, before you come from work or when you go come for visit, this man go comot. This man na your ex-husband, na your mama, your mother dey do vaga. Na the girl say na your ex-husband o. My people, he say from there, na she do her hand like this, do her hand like this. Na she say nothing go ever come concern her mama with am again. First of all, her mom carry this man hide when this man use iron take press her back. Second, her mom, she catch am say e dey do vaga her husband. When she marry her husband, the mother still marry her husband. For 15 years, she forgive am. Third, her mother dey sick. This man abandon her mom. Then na she go rush carry this mama, carry near body, take care of am, make she get back to her feet. Because of this same mother, she enter debt. She hope debt. Her son no dey go school, she no dey fit dey feed, nothing, nothing, because of this her mom. After her mom don dey okay, she run follow this man again. And this her mom, e vow say she no ever near this man to his sister, that is her auntie. Behold, she dey come, she meet her mama and this the same man for bed. They still dey together. Na im make she run leave her mom. Then for the pastor own, the pastor picture, I go dey display am. If you be Kenyan, you go know say this pastor na rapist. Na rapist. Many people, they go use person and sickness or person difficulty take attack person. Person come your church with pregnancy. You say Holy Spirit, as una dey use Holy Spirit take dey lie. Na so Almighty God, the koboko wey go take flush una, una no know. Person, una listen to the person story finish, una no get any help. For una to allow this lady to dey sleep for church where she dey sleep, una push am out, una say na Holy Spirit na im introduce her, be na Holy Spirit minister to una say na, dem no dey hide prostitute. May I just pronounce am finish. The day of Jesus Christ, when prostitute come outside, when everybody carry stone, you wan throw, wetin our Lord Jesus Christ talk? He say, if you know you are not, you never sin for this world, for this life, carry stone and stone the prostitute. He say, if you know you are clean and you never sin, you never do anything, you can carry stone and stone the prostitute. Who do am? Everybody drop the stone. You no see that version, that verse for your Bible when you abandon this pregnant woman? Say na Holy Spirit. Our Holy Spirit, when we know as God, when he love his children, no be minister to you. Na your own kingdom of Holy Spirit. You that pastor, na your own kingdom of Holy Spirit na minister to you. If our Jesus Christ can ask people, if you know say you never sin before, pick a stone and stone this prostitute. That verse no dey. But if na verse of donation, donate money, you can do this one. Everybody go start am. My people, make una collect sense. It's time for us to open eye. Those pastors, we dey talk about leaders, politicians, politicians. Those pastors, they worse pass politicians. Those pastors, mostly those African pastors, they worse pass politicians. Na the other one wey rape am, he open him eye. You rape a lady. You even rape am o, you no go dey hide, dey take care of am o, take care of your child o. You say you wan destroy your career. Which career? Which career? Pastor na career now. To do work of God na your career. Maybe you collect something for that lady body for you to dey see vision, because many of una, una wan see vision. Which career when you dey destroy another person child? You dey destroy body of Christ. Which career? You are destroying body of Christ. You no know say this our body na Christ. Anything evil wey you do to this body na Christ, na God. God create us with his own love and image. If you hurt this body, you say she wan destroy your career. She wan destroy you. You know say you get career before, before you open your labudu, go put am for your body. You know say you get career before. You, this pastor, you open your two eyes, you rape a lady, and you know say she even get belle. She carry this result come meet you. You abandon her. On the last day, you go give your result to Almighty God. Wetin this girl, because of she dey pass through, mama dey do vaga im husband. Husband dey panel beat am. This lady run comot for house after her death, or the death of her daughter. Then you use opportunity, use am rape am. You still rape am o. You no dey ask for God forgiveness o. You abandon her with pregnancy. You say you get career to protect. You get career, but inside your church now, you go stand on your pulpit. You go dey say, "You dey suffer, come, let me help you." You go dey show am for social media. But the one wey you do for balcony, for indoor, you leave am. You forget say this world now, thank God to Almighty God. We give praise to God. All this social media don dey expose many of una. You forget say na today you know, you no know tomorrow. Person like me now, I be Nigeria pikin and I dey France. I dey talk your story for here now. Kenya, this Kenyan pastor. If they do your daughter like this, how you go feel? If they do your daughter like this, as you do this lady, you rape her, you pregnant her, 13 years old pikin, you no ever see her father. This the same lady, as I no quick talk am for the first one, she lost her dad when she dey 2 years. Then she come go her dad side. After all the struggle, she come go her dad side. She come dey ask her mom, "Who is my dad? Where is my dad?" Say her mom come say, "Go, your dad dey popular. Once you mention him name, they go see am." Say, behold, as she just go there, she see her dad, uncle, say very tall. Say na him dey carry her go house. Her grandmother, she be like egg to her, to them. Say na her mother, father come say, his son no marry, he no born another child before he die. All his son property, the other of his son give her daughter. He say till now, say na court dem dey go. He say your uncle no gree give him papa property to her. Say she don go court, go court, go court, go court. Sotey she don tire. But this particular of her uncle, he say as a girl child, as Africa now, they no dey look girl child as anything. You dey see am? Na im make she really chop, in fact, cassava and garri. Yes, you know say cassava, they dey bring garri come out for inside. She chop the cassava raw. She come dey chop the garri. My people, the lady, she really pass through. If they say person don pass through for this earth, this kind person, she don pass through. Her mother collect her husband, e dey do vaga am, her husband dey beat am, day and night beating. Then she leave the marriage. Her mother marry the man. Then as she say make e start the life now, pastor do vaga am, pastor pregnant am, rape her, pregnant am. Pastor still pregnant her, rape her, e no still be anything o. She need to go another pastor church, another church. Make she dey stay there, make she, another pastor say Holy Spirit don minister to her, to him. Make she push am out. The lady really pass through, my people. We should be very careful. If you know the kind mother wey you get, this world now, e don dey turn upside down. You born your own pikin, you no one day give am love. As you stay Saudi Arabia, Saudi Arabia when you stay, you no dey miss your child. If you wear this woman shoe, you born pikin for home before you travel out, always cater for those children. No be dem make you dey suffer. Na you bring dem come this world. It's your own work, your duty to take care of that child. Some women go just dey pursue cassava like say dem forget say dem get children. As dem go take dey pursue cassava like say tomorrow no dey. If those children, dem no get luck to get good grandmother or good auntie, the suffer wey dem go suffer. Some you just born, dem no even care about the children. May God have mercy. I pray as she don come out now, I don watch her first video, her second video, she don dey dey okay. By the special grace of God, I believe as she don enter the world now, that pastor, dem go collect lawyer, go for it, e go face the law. Because first of all, rape, talk of even dey pronounce pastor. Na the pastor una dey see so dey display everywhere. If you be Kenyan, you dey go this kind pastor church, be careful. My people, you leave your own opinion for the comment section. Wetin you think wetin this lady pass through, and those mama and husband and pastor, wetin they do this young lady? Na this one get to talk. May God give her the heart to bear and heart to, may God heal her heart, yes. May God heal her heart and remove those pain. Because anytime she go remember am, she go always cry. May God heal her injury. Na that one I will talk. Mother collect her daughter husband, she come dey marry am. I'll see you now in my next video. If you never subscribe, subscribe. If you dey like this kind of story, if you dey like this kind of video, tell me in the comment section so that me I dey bring am come out If you never subscribe, subscribe to Naija Daughter TV. Okay, this is my station. I bring news, I bring celebrity news, I bring any kind of story come outside. Yes. And if I get to talk, oh, I be mommy of two, you can join this beautiful family. Okay, I'll see you in my next video. I am building my career. She decided to go and pray somewhere else because she never wanted to step in that church again. Unfortunately, it was also another bad experience to her, and she wondered if these people were real pastors or they were just pretending to be. And when I went to this church, thinking I would be accepted, I was told at one particular Sunday that the Holy Spirit has said that I am a prostitute. Nigeria, Nigeria, they scatter their own fellow Nigeria business just because of tribalism. Now, see, right from the beginning of this campaign, of this vote, of this election, for me, I never say na this one you want vote for. You know who you want vote for. Everybody know who they want vote for. You understand? Martha also went to start a new life with her baby. 10 years later, in 2020, her mother called in the middle of the night saying that there was a man that wants to kill her. When she said the name of the man, it was Martha's ex, who always used to beat her up. If I recall vividly well, this is a man we've separated over 10 years. I've not met him, I've not seen him. Yet my mom is telling me that he wants to kill me. What relationship is going on? She called her auntie and they headed to where Martha's mother was living. When they got there, they were shocked. They found Martha's ex-husband sitting in the house comfortably. With a lot of anger, they asked the kind of connection that the both of them had, and this is when he said, We have been living as husband and wife over 15 years. E no win. For the one wey una want, we be one Nigeria. Na time don reach wey una know say whether una like it or not, we are one. We are one. Those people, those babas, I always call them babas. Wey una dey kill una self for, una dey fight, fight for. This man abandoned her in the house and Martha brought her in. According to Martha, she spent all the savings that she had to treat her mother. The entire process and the surgeries were very expensive, and she had to get loans too. Got well, and she went back to her house, leaving Martha in a lot of debts. Ex-president daughter, ex-president son. Why are we killing ourselves? Her son failed to go to school. They even got to a point where they failed to get food. When we know how hard that country is, when we know how hard people dey pass through now, you open your eyes. Just because of vote, Where is my father? You dey destroy your fellow citizen in every media platform, in every phone number. He knew he will get him. He blocked us. How old your mama? Later, she wanted to go and visit her mother and see how she was doing. Before they got in, her son said that he wanted Because I gave him, I had a coin. I gave him a coin to go get a sweet, and I got there fast. How old is those our babas? If na Tinubu you dey campaign for, how old? With my ex. Many of us, when we dey say Obi, Obi, not because of say we just say Obi for nothing. First of all, e young. By the time my son was coming, Second, make e still reach east side. No be only north e dey. Number so that they could pray together. They later became friends. He promised Martha to help her find a job because she needed it. It was not long after then when he called Martha on the phone and he said that he had finally found a job for her and she should come sign a contract and start working. Well, this was not true at all. At the back of his mind, he knew that there was no job. When she arrived at his place, he closed the door and the worst happened. He overpowered me. Why? He laid me on his bed. For me, I no dey anyone wey win. So far, do your own. Leave the rest for God. She went to the hospital only to be told that she was pregnant. She carried the results and took them to the pastor that had raped her and made her pregnant. Here's the letter from the doctor. If they say make we choose country, I believe say me and you, many of us dey wey we no choose Nigeria. And remember, since Nigeria pick today, thousands of people, they go dey go back to Nigeria. He looked at me. Person wey no be Nigeria, Cameroon, I go play video, make una hear wetin this man talk. Make una no look his appearance, but make una listen to the word wey go come out from his mouth. God bless us.